Yn fawr tywed, mae lot o hanes yn y Steddfod yn Cymru a mae'n pleser fawr I fel gael heddwch a hapus iawn. Dwi wedi deitha gyda boys, o'n eisio cael sgwrs gyda Jim Malander ffordd ni amdan y Steddfod a diwrnod yma. A dy sgwrs bach yn hir tywed, yn eisio gyda fe be oedd y Steddfod a'r gwrsedd efo fi'n. So, ond mae'n neis I gael diwrnod off tywed, mae'n amser brysyn nawr yn pre-season a fi sydd nôl pnawn yma. So, beth oedd e'n meddwl am y holl beth? Yeah, just to say, well, peth fawr I ti, to a mewn hanes Cymru, so... Yeah. Pa mor bwysig I ti bod ti'n cario'r iaith Gymraeg gyda ti yn dod o'r dydd? Dim yn bob dydd yn Northampton, to. Mae'n fi siarad Gymraeg yn Northampton, ond mae'n fawr, to, yn cario'r iaith I fynd. Dyna un peth mawr am bod yn Cymru, to ddim siarad Cymraeg a I plant yn awr yn dysgu mwy o Cymraeg a tri neu mwy o chweion Cymraeg a bob dim yn gwell, to ddim cadw'r hanes yn Cymru, to ddim.